заңы таңбасы. Елбасымыздың мәдени мұра бағдарламасына сай 2004 жылы бой көтерген адам затының рухын шыңдап, өмірінің барлық кезеңін мәнді өткізуге шақыратын шығыстан тура батысқа қарай бағытталған жебе тәрізді етіп салынған белгі. Бұл белгі өмір жолы композициясынан шыққан. Бұл ескерткішті тіршіліктің тасынан жасалған түйіндемесі деп атасақ артық болмас. Себебі бұл туындының авторы басшы Айжанағұлы Әзірхановтың айтуы бойынша ескерткіштің негізі көрсететін мағынасы орналасқан орнында.